Mari kita nyanyikan buku Ende nomor 474, Ikon Yesus do donganhu. Ikon Yesus dengan hau sahalat huliludo rapon Yesus boyangona talumu suinaro dan mabiar hodisi Tuhan Yesus dengan Saihut honongku Yesus oloa hunamai. Mari kita nyanyikan 706 Godangi Pasu-Pasui. Godangi pasu-pasui nilehon tu haki tarlo dia sia-simi marhipe anak mi jalo mapuji yaki Yesus paluai boy abong tu surgoi maridah sanga poni